Memohonlah kepada Allah, tapi kada harus memaksaakan. Minta aja, kada apa-apa. Bila dibari syukur, bila kada dibari harus mangarti. Nah, itu adab, itu akhlak. Silahkan. غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف، di antara akhlak, adab orang yang jadi hamba, hambanya Allah, ialah لا تطلب منه أن يخرجك من حالة دنيوية كصناعة أو دينية كطلب علم، ليستعملك فيما سواها، لتوهمك أن ما أنت فيه عائق عن نهوضك لحضرته. فلو أرادك أي أحبك وكنت من أهل الإرادة لاستعملك استعمالا محبوبا عنده، بأن يوفقك للأفعال الصالحة ويشغل قلبك به من غير إخراج، أي مع بقائك على حالتك التي أنت عليها. Nah, adabnya ialah لا تطلب, jangan kita mangarasi ampun kita aja. Jangan managih ampun kita aja. Lalu kita bapipinta, badoa. Jadi nang kada baadab itu mangarasinya atau maanggap nang kita kahandaki itu pang nang bagus. Dari situ, dari mangarasi tadi, nang ampun kita tu harus jadi, ampun kita tu harus hasil, karena itu yang terbaik menurut kita. Lalu memohon, janganlah memohon kaya itu. Memohonlah kepada Allah, tapi kada harus memaksaakan. Minta aja, kada apa-apa. Bila dibari syukur, bila kada dibari harus mangarti. Nah, itu adab, itu akhlak. Silahkan membaca doa hatan sujud atau di luar sembahyang atau di waktu nang tertentu atau di tempat nang tertentu, silahkan. Bila kabul, alhamdulillah. Bila kada kabul, belajar mengerti. Apa? Bahwa Tuhan pasti memberikan hikmat di dalam kada kabul ini. Ada pasti kebaikan-kebaikan yang diselipakan Tuhan di dalam kada kabul. Itu cara mengertinya. Lalu menerima dan ranai imbah itu. Nah, di sini لا تطلب منه. Jangan ikam memaksaakan منه lawan Allah Ta'ala. أن يخرجك, bahwa Allah itu mangaluarakan ك akan engkau من حالة, dari satu keadaan, misal دنيوية كصناعة. Ikam selama ini begawi dunia, baik bedagang, behuma, kantor, atau apapun keduniaan. Au diniyatin, atau misalnya hal engkau sekarang ini sedang menggawi urusan agama, katalabi ilmin, sekolah di pesantren atau sekolah biasa. Meminta dan memaksa kita lawan Allah, liyasta'milaka, agar Allah mengeluarkan, menulungi kita, fima siwaha, memasukakan fima pada sesuatu, siwaha, selain yang sedang kita kerjakan. Litawahhumika, dorongan dan alasan yang meolah kita berpikir harus berpindah, sangka yang ada di dalam hatimu, annama anta fihi aiqun, bahwa yang engkau sekarang kerjakan ini mahalangi banar, an nuhudika, dari masuk dan berjuangnya engkau, li hadratihi, untuk mendapatkan terbuka hijab, untuk parak lawan Allah. Ya Allah, ulun handak ampih ja dah bedagang, apa bedagang ni kada tapi ingat lawan pian. Nah, misal bepikir bahwa dagangan ini mahalangi dari mengingat Allah, dari memusyahadahkan Allah. Misalnya nih, ada terpikir, padahal gawian kita itu satu halal aja, halal aja, jual gogodoh pisang. Hah? Dan nang wajib-wajib kada tertinggalakan. Nang wajib-wajib lah kada tertinggalakan. Dan ada ja hasil. Cuma urang ni tepikirnya bebila tebuka hijab. Nah, banyak lupa pada ingat. Lalu ada tepikir, ni bisa gara-gara dunia ni nih. Ni bisa nih gara-gara dunia ni nah. Lalu handak ampih, padahal gawiannya halal ja. Padahal gawiannya nang wajib kada tetinggalakan. Padahal gawiannya ada ja hasil dan ujungan, ya kah? Cuma kada tabuka balum hijab. Banyak lupa pada ingat. Bahkan seminggu tu semenit aja ingatnya. Lalu bepikir, ni gara-gara meurus dunia ni nih, nang jadi utak unda ini banyak tehijab. Maka sudah belajar mengingat Tuhan, kenapa kada ingat jua? Bepikir lalu seperti maanggap gara-garanya ni gara-gara ini. Ini misal, misal aja tah. Lalu lawan Tuhan memohon dan mengarasi, mun kaini tarus Tuhan ai kada harapan tebuka hijab. Ulun ampih ja sudah. Masuk kamar. Misal, misal. Nah, seminggu, sebulan, keluar, tetawa ai lagi. Kenapa? Karena inya bebisa-bisa. Inya kada menggiring Allah Ta'ala, kada menggiringi arus. Kada kawa mun balum jamnya, balum sampai waktunya, biar bidan 10 ikung kada mau lahir. Hanyar betianan sebulan, ditikin parut bini. Mun sampai kana waktunya, 9 bulan labih, biar kadada bidan, tebrojol, keluar kepala bedahulu. Ya nang dibeca tu babirangkang. Ai jar. Kaluar jadi kita beca hajan nih sama sakali. Kadada bidannya. Artinya gawian halal aja. Nang wajib kada tatinggalakan. Ujungan alhamdulillah kalihatan aja. Hah? Syukuri, kada usah bapikir bapindah-pindah. Syukuri. Syukur itu awal tabuka hati. Coba disyukuri. Mun secara johir lambat pang masih tabuka hati. Cuma syukur jua. Alhamdulillah gawian halal aja. Hah? Nang wajib sembahyang juhur, asar, magrib, isya, subuh, dan lain sebagainya, kewajiban kada tatinggalakan jua. Ujungan ada aja, kada usah gin bapikir pindah. Nah, ada aja kulai. Ya kalo? Siang bagawi, malam cari waktu sejam kah bapapanderan lawan Allah Ta'ala. Baca jikir kah, baca salawat kah, mangaji Quran kah, mamanderi Allah Ta'ala lah, mamanderi. Saharian sudah bagawi, tapisah lawan Allah Ta'ala, malam bakumpul lawan kakasih, wajar ja kan? Pandir lawan Allah Ta'ala, wajar. Kaya pian jua, bagawi mulai isukan sampai sore, malam kada manindihi bini lagi. Artinya kan lawan kakasih tah, bapapandiran, bamamesraan, sampai batututuyan. Siang bagawi masing-masing. Nah, malam ya sejam-jam bamamesraan lawan Allah dengan fokus, hikmat, bejikir kah, la ilaha illallah kah, sallallahu ala Muhammad kah, manderi lawan Allah. Lana guring-guring, kena isuk begawi pulang. Maharap siapa tahu Tuhan kena nang mambukaakan. Giringi ja. Giringi. Nah, lain jaka gawian ikam haram. Bejual obat doh. Tuan guru diminuminya. Itu barangnya sudah haram. Bajual minum-minuman keras. Han, ada aja nang maminum padahal karas. Ampih tu kada salang istiharah lagi. Hadang lah unda beistiharah dulu jar. Handak ampih kah bejual bir ni, handak kada kah? Kada usah beistiharahan, nyata luput. Atau juhur kada tegawi, asar kada tegawi, magrib, isya, subuh kada tegawi, nah tu nyata luputnya. Atau kada kalihatan hujungannya. Ini tiga cukup aja tah. Barang nang digawi halal aja, biar bejualan sayur. Nang wajib kada tatinggalakan, makan minum kawa aja. Iya am sudah. Mahadang mati jua berataan. Kalu pang nang gancang makan tu lawas hidup kada jua. Kalu tuh, atau nang pina kada tapi gancang makan talakas mati kada jua. Dahanu nang kada tapi makan ni nang lambat mati. Inya kadada kimia nang masuk ka awaknya. Sayur, waluh, ya kalo, tungkul nang dihantupnya. Kada tapi panggaringan, sehat, panjang umur. Nang pina hantup barait, isukan makan, jam 9 makan, juhur makan, asar makan, magrib makan, lah guring makan. Kada tapi kawa bihinak. Ini nang lakas mati. Kada jua, yang penting kawa makan. Makan tu sagan napa gerang? Paling kada, kada raum. Iyalah. Bila sudah kada raum, parut kada sakit, iya am sudah. Begagancang makan kada aman lagi, malah membahayakan. Anak ayam andak di lumbung, isuk hari mati. Bukan karena kelaparan, kakanyangan. Kalau kau bihinak anak ayam. Jadi jangan bapikir. Nah, itu contoh dunyawiyatin, kasana'atin. Atau menuntut ilmu, kada mau alim-alim. Tahu kenapa kah? Sakit kepala guru mikirakan. Ada mau paham-paham, lalu handak ampih. Hah? Unda begawi ja sudah kayaknya. Selama nang melajari masih ada, akal sorang masih bagus saja. Nah, talinga waras saja, mata lain nyakanya lah, mata kada malihat, talinga kada mendangar. Ini ngalih bacari guru. Ya, apa melajarinya? Melihat kada, mendangar kada. Jakanya melihat aja kan ditulis di buku, kawa aja melajari. Atau orangnya buta tapi mendangar, dipandiri, ini buta lawan tutuliannya. Kaya apa melajari? Ya. Tuntut aja ilmu. Maka dari karena itu bubuhan nang sekolah di pasantren jangan bapikir satu, sekolah tu beban, jangan. Mahapal hari-hari guru ai jar. Sakit kepala. Tuh abah ikam tuh. Saharian bagawi mencariakan duit, lapah pada ikam. Jaka nang membeca, nang bahuma, bapanas, bahujan, ayo. Beban pada ikam, ikam mahapal di ranjang batis ka atas. Iih, batiharap. Atau nah, untuk di muntung nyam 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 al-kalamu wal lafzul murakkabul, kawa ja. Tuh abah bahuma. Lalatat belakang sidin. Nah, satu, berat kaya apapun masih taberat abah kalo. Nyamannya makan dimakani, minum diminumi, guring bebas. Dua, jangan bapikir ampih. Pokoknya bila sudah masuk, jangan bapikir ampih. Beniat di dalam hati, kecuali mati. Kadada handak bapikir ampih. Sian kuitan-kuitan nang maongkosi anak sekolah di pasantren. Anak bapikir handak ampih. Banyak banar hapalan lah ai. Kada kawa bapikir lalu ulun, sumat mahapal, sumat mahapal. Jadi jar nang abah kaini aja sudah. Ikam bagawi, abah nang sekolah. Ih, mana sakitnya, mana beratnya hidup. Nah, nang itu kada hakun jua jar nang abah. Pokoknya mun menuntut ilmu jangan bapikir ampih, habis ai. Falau aradaka. Nah, kalau Allah yang mahandaki, kada kita nang memaksa. Ini Allah nang mahandaki. Ai ahabbaka. Allah mahandaki karena cinta. Wa kunta min ahlil iradah, dan engkau termasuk orang yang dipilih. Lasta'malaka, kena bisa ai Tuhan nang malakuakan akan engkau isti'malan mahbuban indah, akan satu perbuatan yang perbuatan memindah tadi, tapi Tuhan handak mahbuban, kada tahual lawan Tuhan, kada mahbub, Tuhan katuju, iya kalo? Tuhan sayang, ada ini bakakarasan, handak lakas sugih. Padahal istilahnya bajualan wadai kada manggawi nang haram, Nang wajib kada tatinggalakan, makan minum kawa aja. Terus rasa kurang. Nah, nang dibaiki rasa kurangnya tu ja, jangan maubah gawian nang ada. Rasa kurangnya tu nah nang diubah. Karena nang salah tu dirasa kurang situ. Kaya nang jadi guru-guru nih, gajih sebulan syukuri, jangan merasa kurang. Pokoknya bila jadi guru di pesantren, jangan merasa kurang. Babarkat ilmu. Mun rasa kurang, seberataan ai rasa kurang. Nak nukar helikopternya tahe kurang. Iih. Mun nang dikahandaki tu lebih dari gajihnya tahe kurang. Urang undur supaya jangan malabihi dari gajih. Gajih misalnya 2 juta sebulan, nah kahandak tu ke sejuta aja, kawa sejutanya segenang, besesadakah 100.000 kah, 50.000 kah. Ada jua nyumbang masigit, nyumbang yatim piatu, atau nih urang pakir miskin di higa rumah. Ada jua ni gajih 2 juta, hutang 3 juta di warung nih. Kamana membayari? Ambil di warung kupi, ambil di warung gula. Sabulan hitungannya 3 juta, gajih 2 juta. Han, di guru kah bungul kah? Ini bahasa kasarnya nih lah, ini kasarnya nih. Urang jadi guru pintar, nya mau pang bungul. Tahu ja gaji 2 juta, behutang 3 juta. Ditakuni, kenapa jadi waninya behutang 3 juta? Menunggu karamat tuh, jar. Nunggu karamat, karamat nang apa? Iya kah? Nah, bepikir handak sugih, sugih tu kada jawab masalah. Nang menjawab masalah tu satu aja, rasa cukup dan pandai mencukup-cukupakan. Selesai. Bila rasa tu rasa cukup dan pandai mencukup-cukupakan, selesai sudah. Kecuali Tuhan kena nang handak maubah. Hah? Syarat begawi tu kan ahli dalam gawian pulang. Munnya kada ahli, jangan cuba-cuba. Guru mengajar di pesantren, handak menambang batu bara. Bunguli urang iya. Nah, kitab maartii, menjelasakan, ya kalo? Kada tahu di urusan nang itu, apalagi nang digawi ini kada tahu sama sekali ilmunya. Jangan cuba-cuba, kena timbul teberusuk. Bi an yuwaffiqaka lil af'alis salihah. Allah menggunakan ikam, awak dan hati ikam, yaitu nang dicintainya ialah bahwa Tuhan memberi taufik akan engkau lil af'alis salihah, untuk menggawi gawian nang bagus-bagus. Wa yashghala qalbaka bih, dan sibuk, menyibukkakan Allah, hatimu itu ingat aja lawan Tuhan. Biar ai sidin kena nang maatur. Malam tu sejam gana bapapandiran lawan Tuhan, baharap kalu pina tabuka futuh. Nya bila jar Tuhan tabuka, selamanya kada lupa lagi lawan Allah. Bisa tabuka hijab tu dengan baamal. Bisa. Bisa jua tabuka hijab itu dengan julus ma'as salihin. Duduk bakarubut urang saleh. Ha? Tuhan babagi tabuka hijab, dapat inya. Bisa. Semua itu kaya amal ibadah dahanu nang pina kita anggap remeh, sekalinya itu nang membuat kita tabuka hijab. Sebelum tabuka hijab, nang randah aja tuh, kadang-kadang sesuatu yang luar biasa. Napa? Diampuni Tuhan seumur hidup. Kadang-kadang gawiannya sepele aja, membuang pepaci di tangah jalan, tarik ke tempat nang aman. Sekalinya nitu nang meolah kita kada disangiti Tuhan lagi seumur hidup. Imam Ghazali jua melihatakan lalat minum di dawat sidin. Haran itu sekalinya nang meolah sidin. Nang meolah sidin tu kada disangiti Tuhan lagi seumur hidup. Imam Junaid Al-Baghdadi, rakaat-rakaat yang hitungannya kecil aja, kaya model biasa dianggap, sakalinya rukai'atin, beberapa rakaat yang kecil, nitu sakalinya nang meolah sidin diampuni. Kada tahu kita. Nah, atau julus ma'as salihin, duduk lawan urang-urang saleh. Nah, tamasuk duduk lawan urang saleh, mutalaah kitab wali. Duduk, kada tahu. Tuh anjing tuh gara-gara bakawan lawan bubuhan nang batujuh Ashabul Kahfi am tuh masuk surga. Han. Anjing suah lo mahutbah? Suah. Jangan mahutbah, mangatik tasbih ja kada bisa. Tapi bakarubut lawan urang saleh, mahadangi di muhara lawang guha, masuk surganya. Ya. Burung hudhud membantu setumat aja lawan Nabi Sulaiman, mahabarkan ada kerajaan dipimpin oleh wanita, nah, penyembah matahari. Itu ja nang membantu kiriman surat Nabi Sulaiman, masuk surga hudhud. Hah? Ayo. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim, alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Hah? Itu ja, bah, tung timbainya oleh burung hudhud, surat Nabi Sulaiman. Ya, masuk surga. Burung hudhud. Jadi amalan tu membaca Quran parak lawan Tuhan, membaca salawat parak lawan Nabi, membaca manakib parak lawan wali, membuka kitab-kitab mutalaah karangan wali-wali parak lawan wali, baharap kalu pina. Nah, ini niatnya kalu pina. Inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahat. Karena Tuhan setiap hari, setiap malam ada nafahat, ada waktu untuk membuka hijab. Ada. Kapan kada tahu. Lalu beniat, niatnya innamal a'mal, niat handak terbuka hijab, siapa tahu. Kun waliyan lillah, ujar Tuhan apa? Hah. Bahimat inya handak lupa lagi, kada kawa lagi lupa. Kanapa? Inya sudah dibari Tuhan SK. Ala fata'arradu laha. Nah, min ghairi ikhrajin, kada usah kita nang bahimat-himat mamikirakan handak kaluar dan pindah. Jadi bahasanya lah, akhlak seorang hamba menggiring, menggiring aja, menggiring aja. Nang bujang-bujang, lamar aja bebinian, jangan beranai. Ada pina di situ bebinian nang pina bagus akhlak lah, bagus jua muhanya pulang. Cobai ai bedatang, ya kalo, ditolak urang, sudah ai, sudah beusaha, giringi ja, karena penolakan itu bukan dari kita, ini adalah gawian urang. Jangan dipermasalahkan. Bedatang ke sini pulang, tolak urang pulang. Bedatang ke sini, balum bepender, ini pasti bedatang pulang. Hah? Lenghapus beciri di dahi. Sampai bedatang bepuluh-puluh kali, sampai labih kadada nang menerima. Giringi ja. Apa arti giringi? Belajar ngerti. Jangan bepikir kaini nah, bagus kawin pada kada, itu Itu nang maulah kita salah kena. Kada baadab lawan Allah. Litawahhumika. Sangka itu nang maulah daur. Menyangka bahwa bagus kawin pada kada. Harusnya bagus saja berataan. Nah, cuma dicoba ai dulu melamar. Iya kalo? Melamar gadis. Gadis dilamar, janda kudapat. Kucoba, ya kah? Melempar manggis, manggis kulempar, mangga kudapat. Oh, jar. Kucoba melamar gadis, ha, gadis dilamar, janda kudapat. Nah. Allah. Ya. Tapi jangan mangaras. Itu aja, kada salah. Garing, baobat. Kada sing ampihan. Jangan bapikir bagus sehat pada garing. Jangan. Itu akhlak, itu adab. Hikam melajari akhlak, menjadi hamba. Menjadi hamba, menjadi baakhlak dan baadab. 20 tahun sudah kawin, kada suah batianan nang laki. Nang bini nih. Jangan gerunum-gerunum, giring. Apa arti menggiring? Bagus aja. Kaitu aja pandang. Nang kada batianan nih, nah, bagus aja. Jangan temakan hoak. Napa hoaknya? Bagus beranakan pada kada. Nah, temakan hoak. Lalu akhirnya handak ikhraj. Handak memaksakan kehendak. Napa? Supaya bisa beranakan. Karena litawahhumika. Ikam menyangka bagus beranakan pada kada. Lalu kada taparhatiakan, kada beranak, kada mangarti, kada bersyukur. Nah, ini ada. Jadi yang penting mun gawian bagus saja, kada haram, kada tasalah, jalani aja. Bagus saja, bisa bagus terus. Khair, khair terus. Coba, min ghairi ikhraj, tidak harus pindah. Mun Tuhan handak membukakan hijab, bisa. Kada harus pindah. Maka am orang tu belajar agama karena mendangar ilmu tasawuf, ampih bedagang. Bungul. Bujuran. Kada kaitu. Bedagang ampih, bini ditalak, rumah dicucul. Membuktikan bahwa kita adalah hamba, kada beisi apa-apa. Tapi 2 hari imbah itu menulis-nulis di atas pasir sambil bedangkak. Gilaan. Kada kawa. Nang bacari dunia tatap ja walau mangaji akhlak. Malah itu yang disuruh, giringi ja Tuhan. Giringi. Giringi. Nang wajib kada tatinggal jua. Mun banyak duit, apa gerang nang handak dicari? Bada, usaha apa? Basadakah. Nang kita hiri itu kan sugih pemurah, ya kalo? Mun sugihnya ja kita kada handak, baapa jua sugih? Nyakiti ka awak. Bujuran ta. Mun sugih ja sedih, nang kita senang tu sugih pemurah. Nah, mbah. Usaha situ, sehari dapat setriliun. Menyambat jua. Untung satu ja ku sambat. Jakanya 15 triliun, Bang. Nah, dapat duit 100, apa, 1 triliun, ada urang nang pina kada tapi makan, kada tapi minum, duit kadada, julung, nah ni sagan pian seumur hidup. Nah. Bah, anggap aja 50.000 sehari. Kali inya umur sudah 40, berarti mun supaya 70 berapa tuh? 30, 30. Nah, sebulan kali 50, sejuta setengah. 10 bulan, 15 juta, Tambah 3 juta, 18 juta. 18 kali 30. Berapa? Ampat, tahan dua, lima ampat. Nah, ini matematika ya Allah. Mbah, lima ampat lah, 500 berapa tuh? Julung se-M. Sorang setriliun. Sorang setriliun. Nah, pian beibadat ja, bejikir, beibadat gitu. Ada pulang di situ urang nang pina handak sekolah agama, duit dada, bisakan masuknya situ, bayari seumur hidup. 7 tahun di situ SPP-nya bayari 7 tahun. Munnya panjang umurnya, artinya bayarnya sudah habis. Amun inya mati atau inya ampih, bariakan ke pesantren. Ranai. Itu gunanya sugih. Bejalan. Nah, cari jua pang urangnya, munnya cagar dijulung kena inya pina bamiminuman, jangan jua. Heeh, atau cagar sombong, jangan, kita lihati jua pang urangnya dulu. Nah, itu gunanya sugih, kaitu lah, sugih pamurah, itu lah. Nah, amun sugih kada pamurah, kada usah sugih. Apalagi sugih engken, kada baguna sugih. Sampai engkennya ke diri inya engken, kan bungul bin tambuk. Duit ada, guru ai. Han? Banyak, setriliun. Mangaji ka Citra, bajalan mulai Banjar. Kada bungul lah. Baapa sugih, baik kada usah sugih. Duit setriliun, jaka ba-Grab kah? Ya kalo, ba-Gojek kah? Duitnya ada ja. Bajalan, takuni kenapa, asal jangan keluar duitnya. Han bungulnya. Allah, ni bagus kada sugih urang ni, nih. Makin membungul. Dikira makin bepintar, bebungul iya. Nah. Mbah nang wajib digawi ja jua. Nah, apalagi pulang cukup Tuhan ai. Jadi datang malam, oh, lawan Tuhan tu makasih Tuhan lah. Makasih banar Tuhan ai. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Lawan pulang astagfirullah, ulun minta ampun siang tadi bilang kada tapi teingat pian, nah malam ni ulun bulik ka wadah pian, bapapanderan lawan pian, astagfirullahaladzim. Ngaran kakasih. Malam dipapandiri ai, siang sudah seharian kada tapi badapat. Jakanya nang urang tuha tu lawan bini tu batutumpangan batis, kada jua ya Allah, nang ngaran kakasih. Iih, ni kada. Kasana, kasana aja. Kada tahan ku mendengar batuk ikam ni. Umur 70 sudah nang kai, nang nini leh 70 tahun jua, nang nini ni batukan nya kasian. Nang kai ni manggah. Kasana nininya ai, kasana. Tapi kau guring aku jar. Han, jar nini, belum mati. Mana bukti setia? Oh, jar. Balum mati jar nini, mana bukti setia? Penyakit mengalahkan cintamu. Oh. Garing jadi suruh bejauh. Batuk. Ada kai, ya kai, mudik kai turun gunung lah, ada nini, oh, ya kan. Biar ai ya kalo, ulah raramian aja. Jadi jangan kai, aku tadi bakas datang di gunung nih. Ada nini ni loco jua, ulun kai anu bolah rumah. Napa jar kai batukangan. Urang batukan ni batukang. Kihul, kihul. Sudah jua obat diuntal makin babangat batuk. Iih, dol dah. Kada kawa dibabaiki lagi. Ngaran tuha, kada kawa diapa-apai. Kai, bungul jua nang cucu nih. Umur kai 80 guru ai. Dijulungi cucu ubat kuat. Kai nang sudah la haula wala quwata ini. Julungi ubat kuat, kai ni bungul jua. Mbah mauntal ubat kuat mahadangi. Mau kada bangun. Sejam, 2 jam, kada sing bangunan. Nang ngaran sudah maut. Loco. Nang sudah kadada daya dan upaya, dijulungnya ubat kuat. Kalu ai mau bangun, kaya ampun pian ja cucu. Jadi nini isuk hari tahu kisahnya. Kai mauntal obat kuat, bamamai nini. Untung kada bangun, jar nini. Jakanya ampun kai ikam bangun, lingsak ampunku. Nang sudah karing kandus nini. Handak dibuldoser jua. Iya kah? Tanpa ikhrat. Bedagang bisa jadi wali asal pemurah. Pejabat bisa jadi wali asal peduli lawan rakyat. Adil. Di sini dihimungi, dinyamani, di sini dihimungi, dinyamani, seberataan. Seberataan bisa aja jadi wali. Kada harus jadi wali tu tuan guru bebolang. Tuan guru bebolang begamis wali. Urang gila gin bisa bebulang. Mentang-mentang melihat urang begamis bebulang suruh jadi imam. Sujud rakaat kedua handak tahiyat awal lawas. Mendoakan kita saku ja jamaah. Pokoknya sikung ada nang penasaran, bangun, hilang. Imam hilang. Salim itu cenganginya di pelataran berokok. Nah, tesuruh urang gila. Cuma begamis bebulang itu. Alah. Itu perlu ingat, insya Allah kena Selasa kena kita bamaulid. Nah, dan insya Allah anu ada bungkusan isinya tuh insya Allah nasi iwak kayak itu. Aqua. Nah, handak makan di sini kah, handak bulik kah, handak dijual kah, kada apa-apa jua. Allah. Hah? Kita nih bahagia guru lah. Belum bisa bersyukur atas nikmat Allah yang luar biasa kepada kita. Saking gembiranya, saking bersyukurnya, ya balum jua lagi puncak syukur. Nah, jadi jangan ada maungut, jangan pusang. Itu tanda bahwa lawan Tuhan. Giringi ja Tuhan tuh. Ya lah giringi bila pina sudah maungut, kaya itu ada tuh nang tahual. Lawan Tuhan maksudnya nih. Babila Tuhan ni jar mangawinakan unda jar nang bujangan nih. Kada usah mikirakan babila, syukuri nikmat bujang. Karena bujang dan kawin itu masing-masing mangira, ujar nang kawin nyaman bujang, ujar nang bujang nyaman kawin. Han lete. Jar nang bujang nyaman kawin, ya kalo? Jar nang kawin nyaman bujang. Bingung am kita. Nang mana nang bujur? Bujangan madahkan nyaman kawin. Jar nang kawin nyaman bujangan. Sebenarnya carilah nyaman di dalam keadaan diri sendiri. Itu aja. Jangan hatan kawin maanggap bujangan nang nyaman, berarti kada taitihi nyamannya kawin. Ya lah. Nah, nang bujangan pulang syukuri nyaman ada. Kenapa? Pokoknya ada nyamannya bujang. Cuma nang ngaran tadi pang maanggap nah litawahhumika. Karena bepikiran, bepandangan, berprasangka, jar nang bujangan bagus kawin, nang kawin bagus bujangan. Han. Jar urang di disa nyaman di kuta. Jar urang kuta nyaman di disa. Han, loco jua. Jadi ni badudua ni sama manampaiakan derita. Iya lah. Jadi urang kota ni bekesah derita, orang desa bekesah derita. Jadi mana nang bahagia? Jadi di kota menderita, di desa menderita. Nang bujur bahagia tu di mana? Dalam banyu ai lagi, guru ai, jar. Lihati, cengangi bahwa nang hari ini mengandung hikmat, mengandung rahmat agar kita pandai-pandai bersyukur. Syukur dijadikan jadi urang Banjar, kada usah mahayal jadi urang Arab. Kenapa muha nda kaya ini segi ampat, jar? Jakanya inya urang Arab tababungas dulu sedikit. Ini muha padisaan ni, jar. Kurang labih springbok. Kemos nang segi ampat gitu. Apa? Springbok. Apa? Atau bisa nyambat gitu. Kada bersyukur lalu segi ampat kah muha, bulat kah, lonjong kah, muha jua. Ada mata, ada hidung, gonol hidung syukuri, nyaman behinak. Mancung hidung syukuri jua, kawa ja behinak. Nah. Mata galak syukur jua, mata sipit pidik menembak. Nah. Bagus terus, ya Allah. Mati lu nah. Hidup lah. Hidup syukuri, mati syukuri. Kesian nang di luar. Nah, syukur terus, pasti ada baik. Cuma kadang-kadang jar nang ini, nang ini nang bagus. Nang kada beranakan maanggap nang beranakan nang nyaman. Nang beranakan maanggap nang kada beranakan nang nyaman. Han, jadi nyaman tu di mana? Masing-masing anu marista. Nang ini marista, nang ini marista. Jaka badapat ni badua ni lah beriristaan aja. Nyaman situlah jar. Jadi jar situ pang nyaman situ. Jadi nang mana nang nyaman? Loco jua kita ni. Kenapa kita melihat kenyamanan di awak urang sedangkan di awak kita ada kenyamanan? Itu karena litawahhumika, sangka tanpa alasan, kira-kira tanpa alasan. Nah, ini adab awal, artinya caranya supaya handak baadab menggiring, sangka aja dibujurakan. Masih banyak nikmat di awak kita agar kita syukuri, walaupun bala, musibah, garing, ya, miskin atau apa jua pun, pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya. Ai ma'a baqaika ala halatika, beserta tetap aja engkau atas keadaan engkau kada berubah. Bedagang, tetap aja bedagang, tapi kawa aja jadi wali. Allati anta alaiha, yang engkau sedang bekerja dengan pekerjaan itu. Fa idza kanal murid ala halatin la tuwafiqu gharadahu, apabila seseorang yang menuju Allah berada di dalam satu gawian, tapi kada cucuk lawan liur dan kahandaknya, wa kanat mubahatan fis syar'i, tapi gawian nang kada cucuk ini masih bujur ja manurut agama, halal. La yambagi lahu, bilanya lawan agama tu bagus ja, kada patut banar. Ayyaruma, bahwa inya bakahandak, al khuruja minha binafsih, bahwa inya bapindah ampih menggawi nang inya kerjakan nang kada dikatujuinya ini, binafsih, babisa-bisa sendiri. Giringi ja. Giringi ja. Mun babisa-bisa bapindah-pindah, kalu Tuhan sangit. Enggak, tapi syaratnya tadi apa? Wa kanat mubahatan fis syar'i. Gawian nang kita gawi ini Kada haram, cuma lambat sugih, itu aja. Maka am bila handak bapindah itu harus pertama ahli. Munnya cagar kada ahli bajualan sayur, handak menambang batu bara, kalu pina penyakit timbul batu maren. Gara-gara bapikir. Lalu inya wa yu'arida, inya handak melawan, kada tarima hukmal waqti, putusan waktu yang inya ada di dalam waktu itu. Ini ada, giringi. Apa nang hari ini kita dapat, nikmati. Cara menikmatinya, lihat dan pandang. Pasti ada baiknya. Pasti. Bukan arti baik cucuk lawan nafsu. Kadang-kadang nang baik itu nang kada cucuk lawan nafsu. Malah, mun baik lawan nafsu, jar kita itu nang bagus, kada tantu. Sugih tuh, nyaman lawan nafsu. Sehat, nyaman lawan nafsu. Garing, kada nyaman lawan nafsu. Miskin, kada nyaman lawan nafsu. Nang bila nyaman lawan nafsu, bagus. Bila kada nyaman lawan nafsu, kada bagus, belum tantu. Belum tantu. Malah kadang-kadang nang kada bagus lawan nafsu itu bagus nang menurut agama. Kadang-kadang tah. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Nang jar nafsu kada bagus tuh, di situ sebenarnya nang bagus dan nang terbaik. Kadang garing di rumah haja bagus menurut agama, mun nafsu kada tarima. Kanapa? Ampih bajajalan. Asal bilanya waktu sehat, malam Ahad tu subuh inya bulik. Baapa? Tahu baapa kah? Kada ngarti jua. Macam-macam ai nang digawi, tapi mah sudah garing nah di rumah haja. Malah bapander lawan Tuhan. Ada jua tetap bapandir. Tuhan ja, sembuhakan. Han, untung jua jar Tuhan bapandir lawan unda. Han, semalam kadada bapapandir lawan unda. Aur nang kisah nyawa aja lawan urang, kadada tababuat kisah unda. Imbah garing jar Tuhan, ya tapander lawan unda, susukur jua jar Tuhan, han. Tuhan, sembuhakan ulun Tuhan, sembuhakan ulun Tuhan. Sakingnya marayu Tuhan, pian aja nang kawa nyembuhakan ulun Tuhan ai. Nang lain kada kawa nyembuhakan, ulun mengaku dan meyakini pian aja. Kada dikabulakan Tuhan guru ai. Sampai malaikat tumbur, Tuhan, kabulakan Tuhan, kasian inya. Behimat marayu pian, kanapa? Pian kada ngabulakan, pian kada sayang kah? Justru unda sayang lawan cinta, unda kada ngabulakan. Eh, kanapa jar malaikat? Anu, bagus banar tek doanya ni nah. Amun unda kabulakan jar Tuhan, ampihnya. Biar ja inya dulu situ nah, unda katuju ja Tuhan inya rayuannya ni lain pada nang lain. Biar ja dulu letakannya. Han, jadi bilanya kada kabul, masih ada husnujon. Sangka baik lawan Tuhan, kanapa jar doaku kada kabul? Masih ada nang bagus, bagusnya di mana? Siapa tahu ikam baulah tek lain pada nang lain. Mun nang kaitu unda jar badoa mululu ja sudah jar. Lu pina kabul. Mun mululu kabul jua itu ngarannya istidraj. Dihampas Tuhan lawan kakadutnya. Itu istidraj, menyangit, maraju, marah Tuhan. Nah. Jadi itu, nah, nang di sini akhlak dan adab apa? Jangan berpikir nang ini nah kada bagus, nang kita kehendaki itu bagus. Jangan, nang ini bagus, titik. Terus kenapa jadi minta sebaliknya? Misalnya hatan garing minta sehat, disuruh, bukan karena menganggap bagus, bukan. Tawahumnya aja nang dibujurakan. Sangka kita ini sudah bagus garing. Terus kenapa minta sehat? Disuruh. Dalam artian kabul alhamdulillah, kada kabul ya sudah. Baobat disuruh, bilanya kabul syukur, kada pang sudah ai. Badatang disuruh, ya kalo. Sampai bebinian nang didatangi, ya kalo, lihati tangannya. Bila pina kasar, rajinan. Bila pina mulus, pengoler. Nah, tapi lalakian ni guru ai katuju nang mulus. Hah. Iih. Ahu buannya ni kada ngarti jua. Rajinan ja kalo kaitu kalo, lihati jar tangannya, kenapa bila pina anu tu kasar tu begawian urangnya. Rajinan tah. Begeragai. Nah, nemulusan. Mahadang bemasak bini, apa nang dimasaki? Isukan kada makan, siang kada makan. Kada bisa bemasak. Jarang banyu ja karing. Kaya apa jarang banyu panas? Nang cari banyu panas nih jarang. Kada tahu. Itu ngalih. Bisanya hanya bedandan, tapi kada bisa bemasak. Ni nang ngalih nih. Bedandan aja bisa, bemasak kada bisa. Disuruh kena. Kam lah di rumah mintuha bisa-bisa apa ja jar mintuha gawe. Kan urang bisa bedandan aja, bemasak kada bisa. Sangakan nak jar gogodoh betilanjang. Iya tah, dasar besesanga lawan betitilanjang. Astagfirullah, jar mintuha laki. Untung minantu unda. Betilanjang di higa dapur nah. Pasian banar. Sangakan hintalu bila sudah masak balik. Kan? Di bawah nih masak balik jar nang mintuha. Masak baliknya lawan rinjing-rinjingnya. Aduh, kaya apa ini? Lalakian ni kan, apalagi kaya guru nang tuha ni nah lah. Rasanya senyum bini tu larang banar. Atau model senda gurau kecil aja tah. Datang laki nang tuha nih. Bini bukai ka lawang. Cium tangan laki, ciuman itu. Nah, alhamdulillah, pian handak minum apa? Ma ditawari kaitu. Sekalipun umur tuha, hati ini tetap punya rasa. Ih, kalau pang bah tuha kada bisi rasa, kada. Minum apa pian? Jadi jar nang tuha, kupi ulahkan kupi. Jadi jar nang tuha, babalikannya gin ulun siap. Babalikan kupi nih. Nah, anu, teh kah, kupi kah, es kah? Sarah ikam ja yang ai. Kada papa, nu mulahkan kupi kasian. Nah, rasai dulu. Sedang aja sudah. Jangan sampai laki kasian rakai muha. Tesalah buat, dikira gula, inya uyah. Nini mata kabur jua. Nah, nyaman. Nah, tarela ulun. Dahan cucuk lawan liur pian. Masya. Hati kai berbunga-bunga. Umur kada masalah, tapi rasa tetap ada. Kadada sejarahnya anum tuha bebeda. Hati punya rasa. Handak bejalan nini kai, minta izin kai lah. Ulun handak bejalan mun pian meizini. Kada papa haja nang kai. Jalan, lakasi bulik kena mun sudah tuntung. Nggih, jar nini. Uma hati kai. Ya Allah, jar kai, kenapa hanyar aja nini kaya ini? Kesian nini. Nah, bujuran, mutu Tuhan ni sudah, apalagi kepuasan telah hilang. Ya kalo, kalau orang cari kepuasan belum mati, kepuasan itu hilang sudah. Mana lagi puas? Nang dicari sidin bahagia. Bahagia aja lagi. Kalau cari puas ni nah lagi anum ni nang puas. Betutui tiga kali sehari. Lagi anum, oke. Tapi kalau cari kepuasan belum mati sudah hilang. Itu kepuasan dunia kada kekal, jangan balum mati hilang sudah. Nah, nang kaya sidin nang tuha-tuha ni, kadada lain bahagia ja lagi mun puas, nangapa jua. Nang itu kada puas, bamamakan kada puas. Bahari cingkaruk tu diigut sidinnya. Wahini bacacangangan ai lawan cingkaruk. Hah? Kada kawa lagi. Kadada kepuasan lagi sudah. Nah. Duduk pina kada tapi tahan jua lawas, burit luncup. Urang sujud dahi nang hirang ni kada. Hambal nang baluang kaya apa. Masya Allah, Masya Allah. Nah, ini akhlak kita lawan Tuhan giringi. Arti cara menggiring, kita boleh berusaha, kita boleh berdoa. Nang kita kejar jua nang disuruh karena perintah, nang kita minta nang disuruh karena perintah. Tetapi nang ada nini kita anggap bagus. Jangan tawahum bapikir nang kita unting itu nang bagus, nang ini kada. Nah, itu kada baadab lawan Allah Ta'ala. Kada baakhlak ngarannya lawan Allah Ta'ala. Nah, akhlak dan adab seorang hamba, satu menerima nang ada, dua melaksanakan perintah, berdoa aja tuh, berdoa. Basembahyang duha nah, in kana fis sama fa anzilhu. Ya kalo? Bilanya di langit nah rejeki ulun Tuhan ai. Pian nang kuasa aja tuh menurunakan, mun ulun ni kadada daya nak naik ke atas langit. Wa in kana fil ard, munnya di bawah pian nang kuasa mengeluarakan. Jadi doa sembahyang duha itu dalil kudrat Allah Ta'ala. Tuhan saraba kuasa. Bilanya jauh Tuhan ai, pian nang kuasa nang mamarakakan. Bilanya parak Tuhan ai, pian nang manyamanakan. No. Habis tu 9 tahun maamalakan, ya kada sugih. Salahnya di mana? Kadada yang salah. Kadada, bagus ja kada sugih. Jangan salah unda di mana. Kenapa jadi bicara salah? Berarti miskin tu kada bagus. Berarti sugih itu yang bagus. Sampai bapikiran salah unda di mana. Kadada yang salah. Itu adab. Itu akhlak. Karena berdoa bagus. Ya lah, bepender lawan Tuhan bagus, sembahyang duha bagus, kada sing sugihan bagus. Bagus terus. Nah, mudahan jadi memuha-muha nang penuntut ni ada jua ubahnya, senyum-senyum sedikit. Ni, masya Allah, ditatayakan lawan patung kurang labih sama merangut. Lang kada belain. Talawas pang Salasa kena kikira sedikit lah. Talawas. Minta rela ai, talawas sikit ja talawasnya. Kada sampai subuh jua tah. Kada, talawas sikit tah. Insya Allah tulun kada tapi belalawas jua. Kenapa? Nang lapahnya ya ulun jua guru ai. Baca maulid, baca kitab, memahamakan, menerangakan, ada pian guringnya. Bulik makanan nyamannya, bungulan ulun. Belalawas. Nah, jadi kama marra fi qaulihi ta'ala, fi qaulihi ma taraka minal jahli syai'an, sebagaimana di matan yang terdahulu, manusia nang paling bungul, manusia nang mangarasi Tuhan. Tu manusia paling bungul. Ma taraka minal jahli syai'an man arada an yuhditsa fil waqti ghaira ma adharahullah. Urang nang mangarasi handak minta sehat di waktu garing karena maanggap sehat itu lebih bagus daripada garing. Bekarasan inya, sehatakan Tuhan ai, sehatakan Tuhan. Ni habis jahil dikikisnya berataan. Bungul paling bungul ya ini. Kenapa? Kada mangarti. Kenapa kada mangarti? Ya bungul. Bungul tu bungul. Wajan fu'ul. Lawan tumpul, kurang labih ja wajannya tu. Bungul, tumpul, mu'ul. Wa kadza la yambaghi lahu. Nah, sepatutnya nang jangan sampai tegawi, la yambaghi kada pantas lalu, an yu'arida hukmal waqti, bahwa inya melawan, kada tarima lawan putusan waktu yang sekarang ini, apa nang dibari Tuhan. Giringi, kayapa cara menggiringinya? Pandang ini bagus. Terus ketika miskin, pandang miskin tu bagus. Terus betoko tetap. Tapi bukan betoko ini meanggap toko dan begawi itu lebih bagus, kada. Hanya karena menjunjung perintah. Bila kabul dapat rezeki, syukur, bila kada, kada. Nah, itu adab, itu akhlak. Wa yatluba, lalu inya kada terima, lalu bepender lawan Tuhan, bepapaksaan, meminta min maulahu, dari Tuhan, dipintanya, dipaksanya, an yukhrijahu, bahwa mengeluarkan Allah hu akan misal garing dibari sehat, mengeluarkan miskin dibari, dikarasinya Tuhan. Alasannya yu'arida, kada terima. Kenapa jadi kada terima? Karena menganggap miskin kada bagus, menganggap garing kada bagus. Yu'arida wa yatluba, lalu bakakarasan minta lawan Tuhan, an yukhrijahu minha. Nah, ditungguinya Tuhan, malah lagi, mana janji pian, ud'uni astajib. Oh, lalu meranyau ai lagi muntung. Bahapal, karena inya sudah kada baadab. Nah, hilang adab sudah, hilang akhlak. Mau ketulahan. Nah, bila sudah ketulahan, artinya meranyau. Camuh bepender, bilang di luar akal berataan. Nah, mudahan, mudahan kita arti terbayang betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa akhlak beliau, menggiring, mengerti dengan Allah. Masya Allah. Menggiring, mengerti. Nabi Musa, "Rabbisyrah li sadri." Nabi kita tidak pernah berkata apa-apa. Dia malah turun, "Alam nasyrah laka sadrak." Allah, Allah. Itu hebatnya lah Nabi kita. Giring sampai Tuhan berucap, "Subhanalladzi asra bi'abdih." Pangkat kehambaan, alladzi waffa bihaqqil ubudiyah wa baraza fiha fi khil'atil kamal wa qama bihaqqir rububiyah fi mawatinil khidmati lillah wa aqbala alaihi ghayatal iqbal. Rasulullah waffa bihaqqil ubudiyah. Sampai tuntung pangkat kehambaan itu telah diamalkan oleh Nabi. Alladzi waffa bihaqqil ubudiyah wa baraza fiha fi khil'atil kamal wa qama bihaqqir rububiyah. Saat sidin rahim dengan orang, ini haqqir rububiyah. Beliau kada pernah merasa punya kelebihan. Saat beliau rauf dengan orang, beliau tidak merasa punya kelebihan. Hadza bihaqqir rububiyah. Fi mawatinil khidmati wa aqbala alaihi ghayatal iqbal. Terbukti, kita fakta yang menunjukkan bahwa Nabi itu sempurna, Isra dan Mi'raj. Allah, kagum kita. Itu seorang hamba yang telah benar duduk di kehambaan, yang sempurna, beadab lawan Allah tuh, masya Allah, luar biasa. Tersebut dalam manakib, riwayat-riwayat orang saleh, misalnya jaka panas harilah, kenapa yu panas? 40 tahun betaubat dari betakun itu aja. Allah, mereka merasa kada baadab banar lawan Tuhan. Betakun aja lima. Kanapa jadi panas? Betakun, kenapa itu seperti mehual, kada terima. Arti kenapa panas, jaka dingin, kan kaitu maksudnya. Kenapa dingin, jaka panas. 40 tahun betaubat. Karena Tuhan berbuat sebagai Tuhan pasti punya alasan. Dan si hamba tidak perlu tahu apa alasan. Kada harus tahu. Seorang hamba yang bujur-bujur hamba, beranai, kada boleh mencampuri, ujar urang wahini, intervensi. Wah, itu. Jangan memasuki, kenapa Tuhan ni kaini, alasannya apa, kada harus tahu. La yus'alu amma yaf'alu. Kada harus tahu kita kenapa. Law walim wa kaifa qaulu dzil hamam. Bertanya kenapa, ada apa, kada terima nih, maksudnya kada terima. Qaulu dzil hamaq, ini orang belum makrifat. Orang bodoh, orang belum makrifat. Kalau makrifat pasti kada bertanya. Dalam artian bertanya di sini, bertanya tidak terima. Ya'tarid, ini sambungannya, alallah. Dia tidak terima. Kenapa panas? Jaka hujan. Nah, kenapa hujan? Jaka panas. Kenapa lalakian tarus lahir? Jaka bebinian. Itu maksudnya. Nah, kalimat jaka bebinian, kenapa lalakian? Jaka bebinian. 40 tahun minta ampun lawan Tuhan. Tasalah ulun Tuhan nih, kenapa ulun menggaduhi hal ehwal pian? Pian pasti punya alasan dan ulun kada perlu tahu alasan itu. Wa sya'nul ilah, wa sya'nul ilah al-uluhiyah. La ya'lamuha illa hu. Tuhan punya hak atas ketuhanannya dan kada harus tahu kenapa kecuali inya. Biar nang lain kada harus tahu. Nah, mudahan kita kawa begama, beadab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar bisa belajar mengerti, belajar menggiring, belajar memandang sisi yang baik dan positif, agar supaya kita paling kada begamat maamalakan adab dan akhlak, menjadi hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yasta'milahu fima siwaha, dan inya memaksa Tuhan menulungi Allah Ta'ala hu akan inya fima siwaha, pada yang lainnya. Lianna hadza minat takhyir 'ala Allah. Ini pemaksaan, hadza, pemaksaan ini minat takhyir, adalah maanggap nang kita paksakan itu, maanggap itu yang baik, 'alallah. Kita kah nang maatur Tuhan, Tuhan kah maatur kita? Kada bagus seorang hamba maatur Tuhan, ya kah? Nang bagus tu kita diatur, bukan maatur. Wala khiyarata lahu fi dzalik, tidak ada khiyarah. Tidak ada maatur baik bagi seorang hamba pada yang demikian itu. Al-khiyarah lillahi wahdah. Maatur mana nang baik, mana nang bagus, mutlak hak milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita belajar mengerti, bukan Tuhan nang disuruh mengerti kita. Kita belajar diatur, bukan Tuhan nang kita atur. Kada, kada. Bal yanbaghi ayyatluba husnal adab ma'ah. Kalaupun handak meminta, nang patut, nang kita pinta, ya Allah, barilah ulun adab dalam hal ini. Ya kah? Artinya hatan miskin tadi nah minta adab itu lebih bagus dari minta bakakarasan, karena sangka sehat lebih bagus dari garing. Wa itsara muradihi ala ikhtiyarih, dan mautamaakan kahandak Allah, maanggap bagus kahandak Allah, ala ikhtiyarih, mangalahakan anu sangka-sangka inya. Jangan dipakai sangka-sangka kita. Kita menyangka sugih bagus, miskin kada. Kita menyangka anu sehat bagus, garing kada. Ala ikhtiyarih, kalahkan pikiran kita. Itsar muradih, pilih, pandang kahandak Allah itu mengandung kebaikan dan lebih bagus dari utak dan pikiran kita. Lalu belajar menerima, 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 menerima. Ngaran gin inna lillah Kita ini milik Allah yang harus mengerti, bukan Tuhan yang disuruh mengerti. Kita diatur, bukan Tuhan yang diatur. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jangan Tuhan yang kita tanya, kita bulik kena ditanya oleh Tuhan. Mun Tuhan nang ditakuni, hakim apa gerang ente? Ya kalo? Wa inna ilaihi raji'un. Kita nang ditakuni kena. Siap-siap dengan jawaban. Jangan berpikir menanya Tuhan. Siapakan jawaban, bukan siapakan pertanyaan. Naik ke sini aja dulu. Mudah-mudahan Allah beri kita akhlak dan adab, dan mudah-mudahan Allah mengampuni kada beadab dan kada beakhlaknya kita lawan Allah dalam hidup dan kehidupan. Amin, amin ya rabbal alamin.